Yabantu asehlalani phansi ke sanhlalani phansi. Yewethu ndiyayazi ba anifuna unondibona kulo December. Anifuna unondibona kulo December. Kunini nibuza izikolo zivalwa nini? Yewethu iindaba zabantu okanye iindaba ze-country xa zifuna nina kuzafuneka nihlale phansi ningene iklasi. Umuntu nobuze nalo nto ayiselayo but kuzafuneka uhlale phansi immediately. And not immediately lo sibiya nomgcunwa immediately lo dictionary lo wale class immediately. So ndicela bethunani nihlale phansi. Ndizanilinda. Umuntu makahlale ngalento ayiselayo bethunani. But into ebalulekileyo makuhlalwe phansi ndizanilinda anisayine register nitsho ba nikhona eklasini. Nobu sopa okanye akho sopa iba khona eklasini. If niyakhumbula ke bantase kahle ngela xesha yayiqala iMadlanga Commission. Upresident wathi into yokubana qho after 3 months yena ufuna ilentoza i-report etshoyo ba ithini into yeMadlanga Commission, and lento yeMadlanga Commission iza kwenzeka in phases, meaning kuzabakho phase 1 kubekho phase 2 kubekho phase 3. Ndandikhe ndani-explainela ke bantashe ezi phases bazisebenza kanjani. So uphase 1 ke bantase if niyakhumbula uphase 1 kulapho ke ngoku uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ne wayesiza kuthi ezosinika ezizityholo kahle ke ngoku in detail ba eyona nto wayeyithetha nge-6 zikaJulayi wayesithini. Wabatyhola oko sasikhuza ba sasikhuza ke bantasa hayi kanti asikaboni nix. uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ke ngoku waza nabantu ke ngoku abazawusupporta icase yakhe. Yeah, understand? Kweza ke ngoku abanye abantu nabo abasupporta ezi zityholo. Hayi bantase ke oko umlomo wawutsolo ngoko. Oko sasikhuza ngoko ndinixelele mna. Sakhuza then bazigqibile ke ngoku zenza izityholo zabo. So ke ngoku ku phase 2 kulapho ke ngoku bantase ku phase 2 if uyatyholwa then uyeza uzozthethelela. I think sesibone uMinister Mchunu ku phase 2, uBrown Mkhotsi ku phase 2, uNkwale Nonsense, uJulius Mkhwanazi ku phase 2. Yeah, but abakagqibi ke abantu beka phase 2 bazaphinda babuye ke ngoku next year. You understand? But ke ngoku into eyenzekayo ngoku iMadlanga Commission izonika upresident ireport ngo phase 1. And to phase 1 wenzekile. So izamnika ireport ngo phase 1. So lo report ke ngoku uzafuneka uMadlanga ayinike upresident nge-17 ezizika December. Ndithe kuni ningaseli ngo December niyabona into ziyenzeka nidizi. So uzawunikezwa ke ngoku ireport nge-17 zika December, ireport ka phase 1. Ne then ke ngoku next year ke ngoku sizaqhubekeka senze phase 2. But ke ngoku bantase utshintshile uphase 1 klanto beyiyo, because if niyakhumbula kahle kwalapha ku December ndithe kuni ningaseli ngo December bethunana. Kwalapha ku December kuye kwacaba kubulewe uWitness D. You understand? So njengoba uWitness D ebulewe ke ininzi into ethethekayo kuthetheka nento luzobana kukho ozama kwathini it might not be related to iMadlanga Commission. Ininzi ke bantase into ethethekayo around i-death kaWitness D, which is uMarius van der Merwe. But ke bantase into efuneka siyithathile from that is that zonke izityholo ezenziwe nguMarius van der Merwe, if ufikile uNkwale Nonsense wathi mna ngalamini zange mna ndanoba kwakho umuntu okwakuthiwa usulekile mna ngalamini yayithethwa nguMarius van der Merwe. uMarius van der Merwe ke bantase asisenaye, so meaning that akazukwazi ba abuye ku phase 3 azothi uyaxoka because ndinabo ubungqina boba wawupha. So akasekho ke ngoku. So la case yase EMPD yoba kwakubulewe umuntu kwathini ayodantshwa phi nge-instruction kaNkwale Nonsense siyafana ngathi asisenayo. Yes, sona statement sakhe uWitness D sikhona. Statement sakhe yes sona sikhona, but if eso statement sakhe siyalwiswa akazukwazi Witness D aphinda abuye athi awukwazi ukuthi because ngale mini kwathi makujonge into ethile nento ethile to prove bana wena Nkwale Nonsense wrong. So asinayo ke ngokulonto bantase. So meaning that i-chances zobana uNkwale Nonsense uzayiphika la mini yoba kwabulalwa umuntu eBrakpan wahanjwa wayodantshwa phi
zingo-99.9 chances zoba uzayiphika phofu seyiphikile, but ii-chances zoba loo nto leyo nyani izawuthatha ubekwe ecaleni ibe ngathi zange yenzeke zingo-99% or 9.9.9.9. You understand? So siyafana ke ngoku ngathi asina-case kuleyo into. But ke ngoku into eza kwenzeka after uphase 2, phase 2 andithi bazawuza ke ngoku bazozithethelele, then ke ngoku kuphase 3 ke ngoku kuzawubizwa ke ngoku mhlawumbi amanye amangqina. Ndiza kwenza umzekelo, if mhlawumbi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uye watyhola uMinister Mchunu ngento ethile, then uMinister Mchunu yena waza nobungqina boba azange ayenze loo nto, kuzafuneke ebuyile ke ngoku kwale nkosi, abuye aphinde ame phambi kwethu athi wena Minister Mchunu uthi zange yenzeke loo nto kanti yenzekile, mna ndinobu ubungqina boba le nto yenzekile. Then iMadlanga Commission ke izawujaja from ubungqina, because abanye bayakwazi ufika, especially kulo phase 2, abanye bayakwazi ufika umntu aclaime but angenabungqina. You understand? So ke ngoku into eza kwenzeka ke ngoku ngophase 3 uzawuthiwa into ethile uyenzile, uthi wena hayi, kuthiwa ubungqina boba zange uyenze, uthi andinabungqina, uthiwa uphuma ecaleni. Senza loo nto ke ngoku kuphase 3. Kuphase 3 ke ngoku sijonge evidence ke ngoku, bangubani one-evidence, ngubani ongena-evidence. You understand? So ilapho ke mandase into yeMadlanga Commission. So utata uMadlanga ke ngoku uzawunika ke ngoku uCupcake ireport yakhe nge-17 kaphase 1. Yeah, understand? So I don't think uCupcake ikhona into azawuyenza ngala report kaphase 1, and kuthiwa it's not going to be public, so asizuyibona thina. And ndinqwenelana nabo if bathi asizuyibona, because bandase if siyayibona that means naba batyholwayo bazayibona, and then bazotshintsha idefense yabo okanye bazoba strategic ngedefense yabo. So masiyekeni apho. So masiyekeni ihambe ngale ndlela izawufuna uhamba ngayo, but as long besinu-informa thina into masiyifune ngoku i-transparency, because if ever bazawuvele bathule masixelele uba bazawunikeza ireport, siyazi uba ireport ithe thaca phaa edeskini kapresident. If nguye ongenzi into thina siyayazi uba ireport yona uyinikile. Understand? So silapho ke ngoku bandasa ngayo yonke le nto yeMadlanga Commission. But ke ngoku kukho i-developments nakula case yaseHanops River. Niyayikhumbula la case yamapolisa ama-3 aye afunyanwa phaa kula river yaseHanops. Kuzafuneka singene kuleyo ke ngoku kupathuwa le nto. Andifuni uniconfuse, especially because andikho sober. Andifuni uniconfuse. Masiyeni kupathuke ngokubantu asendinibalisele ngeloyika le yaseHanops, because I don't think I've ever covered the story, because for me it was always a touch and go story. Like I understand, ungayi-understand bakwenzeka ntoni namhlanje kuthiwa kufunyenwe. Yeah, masingeneni kupathuwa.